next contestant. Sini puskang Paitongo Ananta Jamatia. Let's welcome Ananta Jamatia on the stage, please. Jota ya khol lani bini bagai, come on. Support play lane sini contestant no. Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de Gulab simide Gulab simotom ke bahay pihoro joba ke naito ke paro Gulab simotom ke bahay pihoro joba ke naito ke paro Tuma gulab tuma joba ke ba khumbaria de Tuma gulab tuma joba ke ba khumbaria de Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de Gulab simide Nishalo khumbar bardeka bongrai bahai manai khadong thojaka Sari nishalo khumbar bardeka bongrai bahai manai khadong thojaka O khumbar bole bharnai bongrai berei phaina O khumbar bole bharnai bongrai berei phaina Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de Gulab simide khumbarba joba ke khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de tumamotom ya okeba khumbaria de okeba khumbaria de okeba khumbaria de okeba khumbaria de Competition. Oh no competition. Te wichara sabai khana gade a line no. A motomo mani line no. Te wichara sabai khana gade. A motomo mani asikam bini khana toka khugo motom singsu. Please repeat. Te wichara a line no. Just a line simi.
Temamotom ya Bokeba Kumbaya de Balaika Hambai. Judges, please, non-expert comments. Onil, Jeffrog audition 5 rogo. Oh, sorry. Onanto. Jeffrog audition 5 rogo. So, nung slogan by audition di famani. Angke aprogo kisah dokong na jat rhythmic song gercap di aprogo amati role so gercap thaya sabon nung tatal sesakna. Tapi malah nung kam kata mo performance phone tu. All the best. Ononto. Yes sir. Next stage hor phunang roka. Nono kha kamani sai nung teibu kusuk khlai teibu kotor kolok khlai sino phunuka boni bagi belai belake hambai teibu nung sukdi teibu hamdi. All the best. Hambai sir, hambai. Ononto. Yes sir. Norok je 5 contestant tini oro final tongo. Norok jotono actually winner. Norok jotono winner ani mote. Jengje jaseng je mark rimani aboto fair share ngai no kisamisa. Haipano norok ni je performance puila ni simi tabuk je final jeng nai no tongo. Ngai abo norok ni je tebo buskang phasing sekangai tongmani abo nukjagai tongo. Ngai oro rocha mongo je vibrato melody nango rocha mongo abo nango nung obon o concept na nung naharka ngai je rocha mongni je original ko tongmani abo slide tebo khana tokke khana ka o rocha mongo Hambai sir. belekana hambai Hambai sir. Balaika Hambai, Anonto. Tayo bahagi no table sini contestant dog table tiar kay tong kanane ang kakayo.